رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا ودليلنا وسائقنا إلى جنات النعيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Arna sunkaso ga koy, iri sunkason palle, na ɲo dangani arjanna kite sababu, na u gille kuno baten noxondi. Warni mumini sogonu bane ga jidina ŋunga xeeran jidina maxa. Warna nga ɲina na Alla mpinko nga ɲugo ko ken noxondi walla na bate ɲugo ɲa. O amurna Alla maxa na u gille kuno baten kamma. O gollun xa i gana xalasa ke ŋa Alla bane dangani. Jangiro ga kebe arna saha kina kamanga. Kubenu ga fati yello o di gana kaw jannatul firdaus noxondi. Balaw ga kebe maxa arna balawun faraxa dangani xeeriya. Xota kebe ga debende arna haraxo dangani xeeringa. La samme be goy arna haraxo dangani o jamunga. Ya Rabbi, arna xanu lo islaminun do mena xali. Ke xarla be hakene ke arna xarla ke denge kani. Kubenu ga ke xarla demana, yella Allah subhanahu wa ta'ala gani dema duna do laxara. Allah ndi musonya arjanne. Kube ga demana ti xalisi ay, yella Allah gani kamannunga andi na burenjidi. Andani dangana arjanna musoy. Kebe ga demana ti tuwaxo, yella Allah gana i kamannun jidi tuwaxo ya. Andi ga musonya arjanna ya. Hakkara sira ɲaga hubenu maxa katta ke xarla ya kiɲa dama kiɲa su. Yelle Allah subhanahu wa ta'ala gani hakkire sahabante ke wara tawhidin killen kamma. Andi ga musonya arjanna ya. Kebe ga ŋanni bure ga maxa katta ke xarlay, arna ŋanni bure ke haraxu xeeringa. No o xano illa sondomenga, na xa xano illo sondomenga. Kebe ŋanne ga ya da golla ko, golla ɲamara digame a koni, ke xarla guruje nga di, mana xa se nga di, yella Allah subhanahu wa ta'ala gana tubun ne unda dangani kunna ɲilla dangani xeeriya. Ya Rabbi, arna islaminun gamundi xeerin kamma. Arno kafa arjanna di, xoga kahume moxombe. Xoga da sunkasu ke mumancuɲa, o ga Alla mpinko ŋanterin kana, yelli o gana giriname xanta arjanna noxondi. Yelli o na daga bugume jannatul firdaus noxondi. O sarno yelli Allah subhanahu wa ta'ala gana fatano ŋa warja ga arjanna ya. Kubenu ga birene yelli Alla ndi kanda tawhidin killen kamma. No di sabatindi tawhidin killen kamma. Bonconŋa ga kebe maxa arna barke a bonconŋu. Na bonconŋun kandani wara tawhidin killen kamma. Bonconŋe ganta kebe maxa arna bonconŋe nondi be suda. Bonconŋen po sire awo barkante kebe gani tawhidi ɲemme ŋa arna ke ɲaŋo dangani. Ay gonda yaxaren cusu ko humanten. Yaxare ga kebe maxa jikku sire ga dangani arna ken jidi. Nadi kagumen kafa arjanna noxondi. A tananga kebe maxa arna haraxu na jikkunun paraxu ni ɲa ho sireya. Senga Alla da na jikku bure ke su haraxu na ɲa jikku sirenga. Konnaxu be ga di kinana ga na haraxu xanoyenga, o wa murna Allah subhanahu wa ta'ala maxa o yaxununga yella gana xanoye lodo o kagumun naxa. Ando xanoyen te hi sondomenga ni xa xanoyen te ho sondomenga. Ya Rabbi, tuwaxu na hanten na Alla maxa yella gana ɲaŋo dangani. Arjanna kite kille ga ni ho ha gollen da, a ɲa a digame, yella Alla ga na ni o do dani. O ga ri tuwaaxu be muru, o ma ri dangumane muru, o ma ri nene lingen diga mundu, Qur'ana tuwaaxu ɲeni, yella Alla ga no jidi. Sere ga xunta Qur'ana tuyindina ŋa, Alla ko nan cira xani, yella Alla ga no jidi tuwaaxu Qur'ana noxondi. O ga na kebe xara, na gollen xanne o do dangani, na kitinden xanne o do dangani. Tora ga silaminu benu menda, ar na tora ŋurgi baki mendi. Silaminu benu ga jamu noxondi, ar ni jamu ke, ar na jidi na double jamu ya, hube ga n xora kebe gi maxa. Ya Rabbi, o watu lenki alhala silaminu ŋa moxon be, baxata loxaxun ko hando xu fari, darja loxaxun ko fando xu fari, yelli ke ko ha binne ga na giroma o kamma, na neman do darja ndo urgintaxun ko hallo, xa ga ni faren paxati ŋa moxon be, sallallahu alaihi wasallam. Ke fare urginte kebe o ga killen kamma, ar na tugo dangani xeeriya. A da tonŋun bangando dangani na su kiɲandoya. Yella Allah subhanahu wa ta'ala ga na tugo ummaton dangani xeeriya. Wasila ke Allah ga na ɲa a takken ŋa. Ya Rabbi, faren sahabanun ŋa, yella Allah ga ni tugo dangani xeeriya. Warni kuɲanda ke Qur'ana do ko hadisanu wutuni kiɲando kuya. O xaranmoxonu benu ga do xaranŋundi, ar ni tuga silaminun dangani xeeriya. Ku benu ga fati, ar no di kafa arjanna di. Ku benu ga birene, ar na u gille kiniya, i ga tonŋun canxeni. Ar ni tuwaxu ke, ar na me ɲaŋo da, ni tuwaxu ke gida ɲaŋo dangani. O xa ku benu xaranŋundini, ar na tuwaxu kiniya, kebe taxanden ŋa nto maxa kanden killen kamma. Ken palle kahini ke duwande pinno o xannen noxondi, o da koni maniya, warna ŋa na xaram xannen do ho gabe a da nta hami. Ken ɲano o ga da duwanŋen cugandi na o gille ɲo xannen. O halle na ke duwande pinno ɲa, o su tuwaxu ŋa di, xaso dangi, maganta juman kotano wa tafsiri ŋa me kamma yere. Maganta juman kotano mbana. Sun xaso ke mumancuni xaranŋe ɲo dangani, a ti nan to gara haqqe be ɲa xarala ke yere. O su ko manten ɲi ga daga xarala ɲe. Lemine ŋa na daga xarala ŋa, a ga na xara nan dugu tan xawana mani ɲa. A ga ra kebe xara na golli. Sun xaso ke noxondi o da xaren xara. Be su da sabaren xara ma huben dan na kari. An na ha nan jin toxono, nan ɲiganden toxono, nan kagumen toxono ŋa nan cabarti Allah. An na hay, ke jabare noxondi, an na ro misiden da, an do seren tanga karni me, lernu mani me, mani, mani me, an ta sunana, an ta décourager ne, an ɲaxalinte ɲana haxatin cusu ko manten ŋa. An na hay ke sun xaso noxondi, xarlanu ŋa o ni lejiminiya, haxatin cusu ko manten ŋa, Qur'anan xaranŋo na lejiminiya, digan paramunten te xo na lejiminiya, yalo o da sabaren xara mo ma xara. O halle na sabaren ɲa toxo ma, n xara toxo ma ni kita, o na golli. Yalo ku sabaren ŋa ɲemene sun xaso ŋa dangi. Sabaren toxo maxa nan daga xarala ŋa sun xason palle. Sabaren toxo maxa nan callu misidundi sun xason palle. Sabaren toxo maxa nan nafile sun xason palle. Sabaren toxo maxa na Qur'anan xara sun xason palle. Sabaren toxo maxa na sunkunun taxu sun xason palle. Sabaren toxo maxa na ɲampame maxa sun xason palle wa. Ya akhi, wallahi, Allah ke boga sabarte sun xasondi, a wano ŋa haxatin cusu ko humanten ŋa. Sogonu bane ma domi dangini nanti Allah ntano, an tarni xaxa nanti sogonu yugarna Allah ntano kenta ɲana. Abadan. Idan, o ga ɲi tunka be batta sun xasondi a wano ŋa. Ŋalinta dumante a do ŋalinta timmante na ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Sun xason noxondi, o da sabare ŋutu tuwaxu muren ŋa. Yalo tuwaxu mure a ɲemeno a, sun xason pallo kun taxa ho ɲana. Sun xason noxondi, o da du lejimi. Na hillan kappen toxonon ŋa. Maga konni ndangani debe ɲugoyi, yere heti, jamane ɲugani, ŋa tangande ɲana ti jamane ke toxon ŋa. Hoti ndangana ti, ho a dingira ɲugoyi, gijan kattana ɲani, montalibe ɲani. Ho giri na moto ŋutu nan daga katte nan tiriya, ani dema xibare goyi. A ti gijan kattana ndangani, setane sitinte ɲana sun xason dana, a toxonon ŋa sun xason ŋa na danganari. Yala ken taxa wa hakkire kitta nanti setane janka wo heti, kebe gan taxa wa batini sun xason noxondi. Yala ho sirani ken ŋa wa. Gijan kattana ndigame ɲa hede ti setane sitinte ɲana, an daga sun xason ŋa na dang. Tonŋun peti ke gijan kattana nenen kamma wa. Nxa yala ke axen panni sun xason ɲe, sun xason ŋa na dangi. Allah be ga do hata nanti o maxa setane batu. Yala o wa a ken digan xanne wutu sun xason banadi, sun xason palle, o wa batta. O wa tigini na ɲa bi salle modu dangani. An xawa ken moxo ay. O ku ga ra ken maxance hendo xoore be toxono ŋa sunxaso ke noxondi. Yala sunxason palle, o sagene kutu xasu ɲa bugandini, xasu muma dango ma maxance hendi. O sagene katta ke ɲeyi wa. Ya axi, wallahi, soro gabe dangi, kun fate, ande igwaxuyi, serente yere Alla ga sikki kane. Soro fate, ande nabure, serente yere Alla ga tintoniya. Soro fate, ande surin pankayi, hono ayre ranti yaxen coxunidi. Amma fate ndutu, irigi danke sunxaso be hega dangi, ani war jaxa i ga ken kitta. O ku hega ra ken kitta, xasu muma lambate. Yala orni ken bonondi a xusawa. Orni jonka Alla nkute ɲa xusawa. Orni Alla ma dunya xa xusawa. Ken biren ŋa sunxason palle, xorono du doxoto, ono du tanga. Sunxason palle, ono du doxoto, nda kona xa dangana mpungu tamane me, sahabanu ni sinan tini sunxaso ɲayi maxa. Sunxaso ŋa na dangi, waxati tummi ɲaana, waddu an na Alla ni i sunxason batu laga. Sunxaso ŋa na toxo xasi tummi, waddu an na arni wunki ɲa sunxaso re na Alla batu i na ken barajen kita. Yala o ku xallen niya, o ɲaana ko Arabu ŋa ko ni moxon be Ramadaniyun, sunxaso ganko. O ku ɲaana, o bate ɲaana sunxaso mbane ata. Sunxaso ŋa daga tanna ɲa, o ku na sunxaso ɲa batta. Ya axi, o na sunxason kama ɲa batta. Soro buru benu gano ŋa i ga ke dina gajanna urondo kiye. Yala haxati ma kiɲe kungan xawa sagene do hallewa. Haxati ma kiɲe kungan xawa sagene do hallewa. Yala i kun mo ku jamando urginta xo ŋari wa. Ay, yala i kun tatu sunxason tampillon do kabun ŋuron kota. Qur'anan timmande kebe ga ɲa haramun noxondi, milonu sikki hadamare me a ɲi sikki tan xottun kamma i ga Alla batta. Yala i kun ma ken tuwa. A kitte kan dina maxa duna noxondi. Nanti milonu sikki a me ɲini dingira bane ŋa i ga Alla batta minna. I na koyo ya ga nuxu be. Sunxason tampillon do kabun kota. Sahih, a ga mu sibiti ŋuro ɲayi. Maka heti. Milonu sikki hadamare me ɲi maka haramun noxondi. A su ka humanten ga Alla batta. An ga na hayi, an tinan kama xo n ke ŋari nden campagne nu ko Alla mo ku warjaxano ŋa. Ku benu Alla ga di warjaxano ŋa, arno di bati ullaga. Arna non daga en kano ndo di su ko manten da sina ga be rigi halle. Haran ga na ŋari tele ɲa noxondi, an ŋunan kama, xo in kata lagare ɲani ke na haramu ŋari Qur'ana timmandi, nta lagare ɲani ke. Xo wa ga kundu na ɲini n kana hurun noxo ɲa di, an ɲa kan junun baka forcé. Amma, ho gabe a no ŋa, i nta taxasini. An ga na taxasi hi gabe di, a wa se wajundeya. Xo shayirun ga koni moxo me, وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Ho nda minne su ga di kayfi wa kan noxondi, kebe ga koni nanti Allah subhanahu wa ta'ala ni bane ɲa. Yala a ma kiɲe silaminu ŋa n xawi sappa ɲaana bane wa. Sunxaso ko o su ra sumu konu dangani. O su ra suma Alla bane a dangani. O su ra bate ɲa ko dangani. Sunxaso ŋa na dangi o su na bate ɲaana ko dangani. Man no ra ga nta ɲaana bane na Alla bane mbatu. Man no ga ɲaana groupe nu ndo parti nu ndo mana mana xibaru ŋa to Alla bane mbatta. Man no su ga nta ɲaana bane na Alla bane mbatu. Man no o ra ga nta hilla kapen cedini bakano ŋa. Man no o ra ga nta bidan cedini bakano ŋa. Yala o ku Soninkara, o ku Soninkara. Yala haxati ma kiɲe o ga gan xawa mirne. Nanti tuwana xorun kan bugo ga ina kitabun gabun dabari. Mati tuwana ma bugu Soninko ni kebe ga da kitaben dabari. Tuwana bugu benu ga da kitabun dabari. Nka yala a gan peno kuɲe, wota nan tagarni. O kuranta mirni harta, na ɲaga duna kutenga idan daga kane, duna dun pindi, lagaran pindi. O ku, o sagene halla sudi. O duna dun pe o sagene halla. Kebe ga ɲa ga daga na Amerika wala ga da no kube tana kalsin gabe nga maxa sasa ken ɲimme visa nta maxa ga da. Kebe ga ɲi Sina ga conteneur nun do hoynu litini ken ɲimme na sutura no gondi lenki. A tini a ti hinu moxo ɲenta, i hinu moxo a haminte ɲani, ken nden pewa. Ma hinu ku moxon peti kay. An ta xa moxon dan kenu ma kay di. Haranga ma ɲa bipu nga goyi ali kabaru moxo ke. Ma kay di. Hi ke hinu ku moxon peti kay wa. Idan aduna dun pi o sage hallerende. Aha dinan xibaren ka. Dinan xibaren ka. O sage halle mo daga kaniya. Ganna ɲi daga na debu ɲugoni walla xabila nu ɲugo. An do maxanbane su ga gemu ken xabila sere ɲagani walla ken debe sere ɲagani, alle saran kinai. Tirni ne ga maxa tirni jabini. Sasa kanu benu ga ɲi modin kanu ɲimmei. An An ga na daga yere ŋa, i ga tini kebe da ŋa ni ummiyu, i man binne, a ra nta sana, a ra nta xarana, modin kanu ɲimme di na, ayin kollan karana ndanga, Alla nta ɲamana. Ku benu habanu ga ɲimme i sunu ŋa, i kismanu ga ɲimme i sunu ŋa. Na ayin kollan karana ndanga, Alla nta ɲamana. Yala o dinan banŋe, o duna dumpin banŋe, o saga Alla mo daga kaniya. Yala haxati ma kiɲe Soninkara gan xawa hammini wa. Yala o yaxenta xabilanun kuttu ŋa i ga daga na kane moxon be wa. O yaxenta xabilanun kuttu ŋa i ga dina ɲaxe murunu moxon be wa. O yaxenta i duna dumpi i ga yaxe murunu moxon be wa. Xa o ku sere be nda sigitanu ŋutu an ga na munda nan jigoni buga ŋure. O Soninkara keno kunda. Ma Allah subhanahu wa ta'ala ga da sondon ciren kini ku benu. Ya Rabbi, arno ko hukunŋa. Idan kudon na ma daga a hatin po gabe ŋutu. Wosi xanne be gimma ga katta xay. Ken ɲa corona du doxoto, o ga ɲirini xarlanu ŋa moxon be. O ga ɲi Alla batta moxon be. O ga da tawhidu ŋutu na bid'an toxono ŋa na hilla kapen toxono moxon be. Ken ŋa la na ni wano. Ama karanta kallaxa. A wano ŋa. Subhanahu wa ta'ala. Korono du doxoto. A ga da ɲi kebe ga bidiya di, maxandu jamba bidiya ho sirenta di. Bidiya ntini ho buri ay. Bidiya sirentano de. A ga da ɲi an ga bidiya be di a toxono ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti, fa inna kulla bid'atin dalala. Bidiya su ga di sankintaxu wa ni. Bidiya ho sirentano de. Kebe ga ɲi hilla kappe a di. An ga tu sasa na baxa lambi walla na sahe lambi. Sasa o ɲa ko sorondi a ken loxo sasa. An na baxa ŋari tere ŋa ma sahe ku ɲa ɲoxonta hinu ɲayi. Kun ta xa toxono ti ho tana i do xo ga ɲa kandi. A do ga ɲa so inta hondo turinta xo ŋa. Ho ga be da kun toxono ti ke ay. Amma kebe ga maxa wurera ŋa xa. Kebe ga maxa an ga susana duyi. Walla kebe ga maxa an ga humpunu bagasinu ŋa. Tegerinde hede, o da ɲaga ma ɲanta konno. Ma ka hede. Ma kebe ga maxa an ŋunan xaɲen ŋa. Ma kebe ga maxa betu noxondi, walla bitigi noxondi, walla xumba laxe ŋa, walla kan noxondi no. Ya axi, saxe ke ga nta gemme moxon be, baxa ke ga nta gemme moxon be, kun xa nta gemme kundu ɲa. Walla kebe ga no ŋa ga xurusindini Alla tanan dangani. Ken ɲa moxo banan ne an. Haxatin kiɲe o gan xawa tonŋun konni modin talibon dangani nanti garen bangoda. O nta xilidi. Illo suna Alla banen batu. Warjaxen ti maxa, lemmen ti maxa. Ho hondan binnen ti maxa. Taga komane xo moxo haxatin kiɲe. Soninkaro gan xawa sikki kane na tonŋun li tarondi. Nanti mon talibo o nta xa do bari baka xay. Ko Ibrahimu di soronga bari i ye hilla kapano ŋa moxon be. Haxatin kiɲe o gan xawa sikki bidiyan gumun kane. Nan ta xa garen da lo kam o nta xa di. Sunna nga o nta xo di. A haxatin kiɲe sasa. Haxatin kiɲe o gan xawa kannen cedini. Haxatin kiɲe o gan xawa saxamon cedini. Haxatin kiɲe lada batiye kebe go moxo na toxono ŋa. An ga na dingira gabe hay baten ni lada ɲen. O kisma ɲi ke a kamma, o xoxo ɲi ke a kamma, modu xore ɲi ke a kamma debendi. Ke ni lada ɲen. Hillo mundu bate be ga kun noxon nan nawtu. Sikkandi a toxi kama maxa. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'anan di, farenti sallallahu alaihi wasallam hadiya sahanton noxondi. Ken ŋa tere su maxa daga da kama ŋa. Amma n ga da seren xanu xanu ku hilli tana ɲaga maxa toxono ŋa. Garante ɲa na nta tonŋu kamma. Soron ga da darja le moxo be ga da fir solillahi ko langa moxo moxo. I ga da tigi i ga da ɲa ho di garante ani. Ay me ga i garen tuga. Amma nata duna xanuye a ra nta i ken tonŋu konni soron dangani. A ra nta konni fewu. Haxatin kiɲona sujide ŋa ra soron dangani. Haxatin kiɲona teke ŋa ra ti xaburunu ŋa. Haxatin kiɲe yittu kawanto benu ga no walla yitti o benu ga sikkino. I ra nta duna hana, i ra nta du torono digamer tana ŋa. Haxatin kiɲe o ga nta xawa xurusundiru kun dangani. Haxatin kiɲe o ga nta xawa tegunu ti wawu do kaye ti duro xoynuya. Haxatin kiɲe ken dangare. Haxatin kiɲe gidu benu ga no digi binnun do digi dumbun do digi purimanu ga da xurusi da. Haxatin kiɲe kun nan toxo na kita. Haxatin kiɲe a kita o ga men xallu sikki be sedini lambun noxondi kun nan ŋare. Haxatin kiɲe. Ke haxati ga no danga ɲa no maxa perdinga. Haxati ɲa ga kiɲo gan xawa sikki kuyi de. Hadamaren men na tu an na wu bane a birana, an ta wunu hilli birana. Xorna tonŋun ko mera de. Wallahi o ga na mene nan kuru nanti honne honne ani. Wallahi o wa daga na siga Alla jomme na gane o ni misinte. O ya gunte ka hini ni misenga. Hadamaren men na maxa simma wunu hilla na maxa de, u bane a na maxa. Ken ŋuxa be gane a hugunte ɲana ŋa nta haqe. A ra ɲana nke be hay digamun katta kane ŋa hurundi. A ra wa ɲana nke ɲimme hurundi. Sere su nta xora kalle dangani. Idan, o ga na sigi na tonŋun koni me da, o ga na ti a tona denge honne, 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 honne ya. Yala tonŋun bangene kan bire ya. O gogonu ti honne, honne, o kisimanu ti honne, o haba ti honne, o kuwa ti honne, honne. Ko tonŋun bangene minna kita. Hadamarenme an ŋu ke an ga ra bito sikki be bira, du doxoto an na ke ɲa lambaten kamma, du doxoto an na ɲa tonŋun kamma, du doxoto an na hay go mundandu dangani, xiyaman kota an xa ga sikki ti ken ŋa. Nko ga na su yebe be saxamo ke do yagu ke do hotana di. Wallahi, xiyaman kota o na siga Alla jomme na ga ni ŋunonto dorokuntoyi, o ga barni me no ŋa. Amma an ga na ku digamu koy, wati ni tuubunte ɲaana ŋa. Walli na ti marantambali ɲaana ŋa. Walli na ti lungu konnana ɲaana ŋa. Ku ho ga koni, ku koni xe faru ndangani, in pasan kenŋa, in pasan ma, in pasan paba, in pasan ho ndambinne. Ku ti digan kurumbo yo. Nanti tonŋun konnana ndangani marantambali ɲaana ŋa, walla tuurunte ɲaana ŋa, walla xawye ɲaana ŋa, walla dukkoyinte ɲaana ŋa. Ku koni xe faru ndangani, o gan pasunta dina su, ku ti digan kurumbo yi. Kuno ku toxo xa tenɲe. An ga na ku kono da, an ga na limo da. Sere su ga tonŋu ɲa kamma, ku na an toxo xa tenɲe. Nanti wahabiya ɲaana ŋa. Wahabiya ɲaani ŋa ɲeme. Maka, ko sharu ŋa ra ko moxo be. إن كان تابع أحمد متوهبا، فأنا المقر بأنني وهابي. A ga ra ɲi fare sallallahu alaihi wasallam, an ga na ken batu. Ken ɲa ga ɲaana wahabiya ŋa, nke xire nanti wahabiya ɲaani ŋa. Wahabiya ɲaana ŋa, est-ce que a wa ɲaxen karana wa? A ga ra mugu nanti tanna wahabiya ɲaxan punte ɲere, a ga da ŋari minna wa? Wahabiya ɲaana ŋa, a ɲin kolla ɲere, a ga da ŋari minna wa? Toxo a ni tay ga konni nanti wahabiya ɲaana, a ɲimi. An ga na ti wahabiya ŋa tini namu. An ken be ga ni wahabiya ntana ŋa, wa maxa no ŋa. Idan, kahinin jawŋen ŋa, a da ga xatin xaxa. An tin toxini yaxarun noxon xaxa honnen kona xa diya. Yaxarun nan kanu Alla ya. Yaxarun nan caage do halle ya. Yaxarun na tu i na Alla batta. I ga na tanna hijabu timmanten londi, an ta rondi nan kina daw. An na rondi nan ɲimme a dangani. Sugo ŋa na biya sugu gumen torono. Nxa yaxan puncun pilli ga na henti xa. Ken ni sugo ɲimme a xibare de. Idan, yaxarun ŋa simmana, i gu ŋa tini na hijabu ke rondi, koy hitanani. Hitana hen, an nan du kisi jahannaba yimbe ŋa ni. O su ka humanten payere, yala hijabu o yakun ŋa wa. Tonŋu ɲande o na koni me dangande. An ga ɲini kebe ga hijabu ŋa kebe, escoron hijabu ke ani, kan munne ke cenketente wurera ke fa sella ŋa. Maka he, hijabu timmante he. Walla sekkinte yaxaren foromuncu banganten ni. An ga ɲini kiyana honuya. Walla ke ŋa an na ɲini honu hijabu ke me ya de, nxa deben noxondi. Amma kan noxondi hijabu ntiya. Nke ga da nke ŋa me kamma ka banen noxondi. An ɲaxen peti nke zumarami. Nxa yaxen petan zumarami. Debudun kon na maxa ŋari baso eti ke nxa nka ma o be nu ga kado wa me ŋalli. An ke nti mani kita. Maxa digame ko re di kay. Nka ma o bara wa me ŋalli kandere. Debudun kon ga nta xawa na ɲaxe ŋari hijabun di moxon be. An ɲimme do yugo be ga saxe habe, ken ta xawa na ɲaxe ŋari kundu ɲa zumarami eti. Sahe, o na toxo habano, no kisimano, o xo ken na latu. An ɲaxi do saxe habe de. A yaxen petan zumarami, an xa zumarami ta yaxe ŋa, an ta ke man na ŋari hijabun noxon ŋa he. Kewin cimmandini to ana ɲugo rahimahullah. A gida. A do gide ke ɲi kan noxondi, hube ga katta 20 ro ho sineya. Giden ga fati, tangida yaqqen ŋa, a bugu idda ŋa, ta bugu idda ŋa, i tana kan moxo ga, a ti wallahi ma ŋari. Nke na ŋari ɲaxen di, men ni ɲaxen coxa di ta bane, ken xa yimme hijabu ŋa yi de. I ga xa ɲin kan xa di 20 do ho sine, n gida xa ni nda kina saxe habe. A yaqqe ke kote ga bugunte kunda da, ɲin ŋa yi na dingire go, a xusanta xa dangi ɲaxen ŋure. Nxa hijabu ŋa yi de, ma yaxo ŋari de. Nda ŋari ke ɲa di na, tunanta xanto na gille na de penni. Nxa yaxo moxo ma ŋari, har lenki ma ŋari. A xa a yaxe hede 20 ro sine wi maxin ka ke dere. A da korosi maniya. O ku xalle, o ku ma toxo na hayi mere, an da ho ɲa tan na katu an gida ya, an ga ni ke yaqqen ka fanta ka tere yaqqe kata. Tan na gida yaqqen katu. Ma ke a he ɲimme min xallen katu, an ken na tanga ten kata. An ga nan kitella wa baka gida ko do ko na wi. Kunni jahili ladanu ɲe go maxa, an ka tundi ko ɲeni wa. An ga ɲi an ke ɲimme yaqqen ŋa kamero tankaragi hi bure ɲana. A rella katunden peti nan tan ni marande ɲeri ŋana la an timba na xa timbe nan timba. Katunde sere an na shartunu ɲaray. Ko inshallah o garne surat Nisa di moxon be. A ti nanti wa ŋana girtan na timba nanti da tammal laginda ŋani. Ken peti. Amma yaxaru ɲankanu Alla ya, i ni hijabu timmanten londi. Kan moxo xa ga ni duna dunkonu kahirunu ɲaxarun do ku yaxarun ŋa bakka me di. Gelli sunda ɲa londi rambanen ŋa. A ga ma har film tournando sugano ŋari hijabu ke be ŋa ti yaxarun ŋa rondini ga illa rondini wa. Parce que ti yaxaren ŋa na ronda wa ko mun cu bangandini. A da gemunte, hara ŋari ɲaŋa ɲaganay. Ma 2002, 2002, Nigeria, wala 2001, 2001, ken paxati ŋa do hatimbe. Ma kahiri go ga journal noxondi, a ga da yaxarin paramparun ko huma me, ni ro journal noxondi, yani presse noxondi, a jarida noxondi. A ga ri ra noxondi a da mani ɲa, a ti silaminun ga yaxaru benu suturi nan ton maxi ŋari, i yugonu a haykene kuya. Yala ku yaxaru haykene kuya, ku haramparun ŋa ni moxon be, i gemunte ŋa ni moxon be. Hari annabi ɲimme ken da giri xaburundi sasa, nta jarabinu ku yaxaru yi wa. Sahe? Hari annabi ɲimme ŋa na giri xaburun noxondi, yala nta jarabi ku yaxaru yi wa. A da ke a ra noxondi. Amma Nizera di xore ke sere bane makati nan diga maga dangi tuwana bane di. Tuwana bane ken ɲan kati nan diga ma dan ke jarida kamma. Kahini yaxarun xa ga limoyen ŋa nanta hakene daga ɲa, nanti journaliste ke daga ɲa baki ku ɲimmen di. Islami yaxarun nanti daga ɲa baki ku ɲimmen di. Warni hijab ke be hakene ke, ke ga da yaxaren cuturi na horaxun kinai, na indépendant kinai, da ken xiri nanti boto. Ti jabar duro ɲani. Ya axi, yaxarun nan cage do halle, kuna ga xonnu ɲayi. Kuna de na ga toro a duna di. Yala ga nta tu ku an da ga bugandi na ga denge polisin kanu ŋa nan ta ga kan tangandi xo yugum moxon ba. Yala yaxarun ta tu ku an di denge gendarmerie ŋa nan ti ga na deben tanga xo yugum moxon ba. Yali nta tu ku an di ro anu noxondi ni denge ga jalla ku ŋa nan ti ga jaxo yugum moxon ba. Yali nta tu ku an di wutu ni denge go ɲalla ku ŋa nan ti ga na golle ɲa travail forcé xo yugum moxon ba. Yali nta tu nanti ku i nti senne ke, ku anti ngolli xo be ngaro na di, yali nta ken tuwa. I hata sire ke be Alla ga da kina, yali nta tu ku ana munde i mbugu, i ndogi golle noxondi, i ngarɲanŋo, yali nta ken ceydawa. Ke silama xo alli na yaxaren cabatini. A do hakke be gan xawa, a do darja be gan xawa, a do place be gan xawa na ken ɲa dangani, amma yaxarun do xoni. I ga na ri mani digameni maxa, i ga tini a sunnande gare ɲani. I na ga toro na kundu do kundu. Ken pillande a ga ke sara i ga bebe na hanta nan xasunne na ɲana kunda. Botonu hilli bane ŋa hakkana mangara soti. Ke bane honna rona di kannan do ngida i na di kebe ganta hakki moxo siri. Bo yaxare be galle ngaba sara na moxon ni kiyai. Ya axi, ku turintan digamu ani maxa, ku ame killey wa. Hijabun do ku ame killey wa. Yala o, gelli hi gonda ɲa kahira yaxarun ga ginan cigi nan ga ji dinandi. Yala o ku yaxarun xa ga hi gonda ri ranta digamun wa. Nan taxa ga dino kuna kebe ɲonta di. O dunga ta Alla xallenŋa. Ko jamane ɲuga ga ɲa moxon be ŋa nta mundana jamane ke toxonko. I do kahiri lo a ɲugori ti ku ŋa yaxarun de mana yaxarun ti nta di. A go ko a de mana o nta di. O to Alla xalle. Idan yaxarun no de mo dinan. Wallahi yaxarun ŋa mo di, o de mo dinan ŋa a ranta sirono. A ranta sirono de. Maxa yaxarun ɲan xaray na dina ɲaxen mundu. Yaxu kebe ga di, i maxa simma yaxu ke xen panni dunay. O ŋanne no di ndaga kafu arjanna noxo ɲa. Ke a ŋanne a no gi yaxini. Amma, nasalullah al-afiya. Lenki yaxunu ŋa ali hala be da, an ke ŋa na i tini dina, yaxarun ŋa an kan karana an palle. An ga tini lemunu na kebe wara, yaxare ɲana mundu na kina alle a ti ŋa na kene na ti ti papar ni gara ke toxo no ŋa. Maka heti. Filmu haramin to ŋi maxa, mana mana moxonu ŋi maxa, alle ha ti ŋa na kene na ti tina wa. Ti tere maxa kona dangani de, o ganda kare ina sampa. An na tunu kan moxo, parce que an ta kance da. An ga na bugu gelli suxuba mawuro, an ta kance da. An ga na an gargana xuxeno haga duna ŋa baka te do. Mani ni li haju ay. Ama ɲeme wa. Xa ku be nda ken xa junga ga na ti ta yaxarin pinnan kota. An ga taxa kun caxa dun koy me ga na dina ke ga janna. Ku be ga na daga na bugi kore ŋa haga duna ga na ti ta yaxarin pinnan kota. Nda gin kore ɲa hay ga moxon be no, ma kan moxo. Ŋa ma ragi hay ni jikku biran tunu kan moxo. Ni korosini kan moxo, ni gomini kan moxo. Nxa ŋa na gira ŋa na daga i na ti ti hergo. Da bonne yaxarin pinnan kota. Gira na daga nan cagena kasero saxa kena. Han? A ko sira ga wutta halle, sere ɲana wuttin palle. Ŋa daga na hay. Su xambal nu ŋa wuttin palle. Idan, arno ali halan curondi, arno ali halan curondi, arno kande ya Rabbi, anna sutura ɲoda, no batulla. Ken palle, o xaranŋana, وفقه الله لكل خير. Suratul Baqara de, ken ka o siginda aya 187 de, lenka wa digirindana 188 gellinŋa masan, wanda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Ken kota sunkaso lagarun ŋa, o ga bogu ayanu benu di, i kunɲi ho haraminta xerexerento ayi, haxati xerexerente noxondi. Warni, wubenu haramunte ŋa ni sunkason kendi, ho xerexerento ani. Wa hakada haxati xerexerente xa noxondi, ken ŋa ni xasoya. Nxa Alla ri ho koni, kebe haramunte ŋa ni logoye ŋa, haxati logonte ko humanta do dingira logonte ncu ko humante ŋa. Ken ni kannan xaxayi harami yige. Digamen pay ke ɲa kamma. Lenki ga kebe xilli nanti iguwaxu. Mi ga xilli nanti kippande. Maxanta xilli ke toxayi. A da kippa. Maka heti. A da tunawan kippa. I wo ɲani. A da kippa, a da xa lulli saxu. Maka heti. Idan lenki ayan na ga kippande ke a kamma. Sahe. Warni nabure sariya liya الضروريات الخمس. Hinu karagi be ga ni darura nunga, sariya lina kunya tanga. Sariya mara nanti ga gira kan daga misiden di bane. Hinu karagano nga kungana bane gana yebe be ken noxondi duna ranta taxunu jamudi. Maxa ɲimme tampindi. Awa ko yigo gabe ga yebe be moxon be o su do yoro yore nga me. Be su len kangan kandanga ko cence da noxondi a ga jini. Maka heti. An ban kan kadi de. An ta ka kon kan ta no kusu. Hawtana heti ku karage be sariya ngari ni tanga kunya ɲebe be o maxa. Walli ho gabe yebe be. Hanan ni kannan kaga sariya ngari na kebe tanga الدين. Dina sahante. العقيدة الصحيحة. Aqida sahante islamin tere alli na ke tanga. Wa hakada islamin tere ante de. Ho gani sariya ga giri kammundi nalli kercaxu, yahudiyaxu, dagana, su ko manten da ku karagi tanga. O ku islamaxun bane, fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a bane ti. Ho gani الأديان السماوية, dina nu su ga giri kammundi, i surina ku karagi tanga. Hanandi kannan kaga ina dina sahanten tanga. Ken ɲa ni Qur'anu de, an ga ŋalla Qur'ana wuccinne tawhidin xibare a wa digamuna kamma. Tawhidin konni mane a na dina ŋa na ken tanga. Tawhidi ke a ga ma tange dinan to maxa. O maxa har du marta. O maxa kawa nan to wa sallini misiden di. O maxa kawa nan to wa jakkan bugandini. O maxa kawa nan to wa daga na hiji banza xafun pewa. Na hasun tay. Hi xafu. Xafu. Warni tawhidi ɲani leslinŋa, kompen xa tageni leslinŋa kamma. An gollu ku kuttu, i ga gaba ɲaxen kane moxo ma, i ga haramparo haramparo. Tawhidi ke a ga ma sabatino, xafu ɲanan maxa. Aya Alla da lahiru ɲewtu. Nanti hari fare sallallahu alaihi wasallam, a maxa kawi gollun gaben ŋa, ndan xanu na ɲa nabi ɲimmun timmandana ŋa, na ɲa xefaru ɲimmanken ŋa, nan pasu be su yi. Nxa hibanano an ga na ken ɲa, ŋa gollun cu bonondini, an ga ɲa na perdinton ŋa. Ken ni kannan xa ga hilla kappe. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Ke faru tambe sogo Allah subhanahu wa ta'ala di jate suratul An'am. Ala garati kam moxo, ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Ku ke faru tambe sogo be ngari jate de. I ga nda hilla kappe ɲa ɲa, i ga da golle su ɲa, i ga da wurgintaxu su ɲa, ɲa ku bonondi. Idan nekkente hilla kappen ŋa. Hilla kappen do gollu ŋa go xati moxo. Xatin pay keno kundu hoho ntadi. Wallahi, o wa wutuna mini, o wa yigana, o wa fo kono. Nxa an na xati ŋalla sere ŋa busa da ŋa sagene ke minni kammo. Hilla kappen ŋa ro gollundu ta wa bonondini. Hilla kappen na xo hore ɲa ga ro iran xullen ŋa. Iran xullen di suro hilla kappen ŋa ra i ta ɲa wo kutten ŋa. Idan hilla kappen ŋa ro baten noxondi tan na bono. A na in kollan karana bakano ŋa. Idan corona du doxoto hilla kappe ke an bange me dangani. Ke a hajun noy sasa. O na tawhidi ke jaga me dangani na bangandi me da. A ga xoto moxo moxo. Ken ŋa ɲa katundi ay, ken ŋa ɲa kayindi ay, ken ŋa ɲa tegerindi ay, ken ŋa ɲa hohonda minne kamma. Wallahi ma tawhidi ke an bange hana. Ayeni ho hana ŋa. Tawhidi ke a ga ma sabata maxa, kafun ŋa maxa. Nda kona ga dangani Cheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, a ɲa wi xar lemu ŋa wi xaranŋundi. Kitab tawhidi bana nete. I da dugutandi kote goy, a ti ŋa mundon cagayen xa, sa, i ti o na mundo na kitabe tana xara. Yo, a ti ŋa na xa jarani. A ti dangana, a ti soro hillani, bane ŋa jena Alkaba noxoni. Banen xa ga, a da kacille me go tappe, a da kanya siti kitte ŋa, kan nan xallen burendi. I ti ke be ga daga jena Alkaba noxondi yani. Jene ŋa moxo me ma Alkaba noxo. A ton caga kitabu tawhidin xarana. A ti warni jene ke ni junubu xore de, n xa nta mugandini silamaxun noxondi o. Ma ke a he, a junubu xore ani de. Amma tappi buccinne ke be a ga n kitte ŋa ken na mugandi a pewu. Wo wontan nana na ken toxono. I saga i kurumbay. Idan o wa hataji nona tawhidi ɲatu dinan ta suyi. Ke be a ga tini nanti tawhidin xibare ke me a dangi da, o nta ho xarana tawhidi ŋa ye. O n xa wono badanya ke ɲa xarana. Tawhidi ke xoni. Idan ho hanan ni ken. Hillandin ni kan nan xa ga dinan gari na ken tanga an-nafs, yonki. Islamin kere alli na hadamarenme ɲonkin tanga. Kubenu ga waxa waxana ti droit de l'homme de, droit de ke de. Tagan pajun ŋa, dulle ɲane ga biro mundini ntaxu ni gande mundadi. O te jaga he. Gollen ti maxa, dulle ŋiya, i ga ma kun biro nda munna kire nan taxu i noxondi ni ganden kitano moyenta. Xa kenga a ga mena hay. Droit de l'homme ŋa ɲana duna di ke karnde be ga ɲana lenki wa. A ɲana kan moxo. Ke bonondinde ga ɲana lenki wa. Huququl insan, hadamarenmen pakke. Garambinnu ɲani, silami ɲallina hadamarenmen pakken tanga. Yonki silamaxu ɲallina tanga. Silamaxu ɲalli an ga na dutuguna kare an do kebe gan xawa. Ko ga danga sunka sonni moxon be. Futunne xa ga nan kita an ga na sere yonkin kare an do kebe ga wa. Silamaxu ɲallina ken tanga. Amma kebe ga ɲa, sere be ga na toron karo ga nta munda, o nan kari. Sere be o ga munda, o na tanke lo a ɲana maxa na ke dabari. Yala tonŋu wa ken palasi wa. Idan hadamarenme ɲonki sare a ɲallina ken tanga. Sikkandin ni kan nan xa ga al-aqil, haqire. Sare a ɲallina haqiren tanga. Sare a ɲallina tanga na dolon mini o nan katu janen ŋa. Sahe, nan xaso faren paxatin ŋa i ɲankata. Hona gumanu ŋutu, honi cehunu ŋutu, honi ramu ŋutu, tiwun tiwun. I ndan pasondi honne i na sankan ŋa. Ala Abubakar haxatin ŋa, i ra ɲa 40 janeya. Dolomindan koni. Umar haxatin ŋa gabara sahabanun ka huma ma ti hoke gabona ya ga mundu. I kore kata Abdurrahman ibn Awf ya jaman ɲimman ka hundi. Nanti i na ɲa 30 janeya. Sare an da ɲa ŋa na dolo mini, o nan pasondi 30 jane. An da buganda, an taxa dolo mbuten taxu na laxe ŋa abada. Idan, manni dolo minne ŋa harami na haqiren tanga. Amma lenki lemina nguru kumpa i ga ra ke ɲaɲa, hasisi ke be ga no ŋa, sira bure ke. I ga ɲana ko an ga ma mini ta ɲaxon manguɲi, ti gaba ɲana ŋa. A ɲaxon manguɲi. Sere be ga ke mini, ke ɲa yaxon manguɲi mene. Sere be ga du durindini. An ga ta ɲaxon manguɲi. Parce que da koni tu hono da sira bure mini, ti daga tini indi xube ŋa i da wa daga na. Jamu ni ke wa. I ti hoda mini ta te tu, i te go ku bange ŋa gelle, an ta ga kuma. Arabu na ta ajawum. I ti hoda mini a daga ta ku ken kamma. A ga danga i ta ti setu kammo, i ton ta to ta ti ni le bayan kana i to kuma te tunde. An ga sa ti bure ane. Sahe, i ti ho ga daga mini a dagi kitte lima xannu ŋa tangiri lege. Ya, hibe ga sere ŋa la kuyi. Kuni jamu yi wa. O kuna ti ya ga ŋuɲintaxu ni kanna ŋa, an nan bara sira buren do dolon ŋa. Sere be ga turi a ga nta hitu ken na sere be ga jonko inu kuwayi. Lemina gabe hayno ŋa, an ga ni ŋari waxa wa, an ti ni xoto ɲa ndanga. Xo tana ti sira buren baane yani, groupe ke. Ke baane yani. Amma duna dunko ni ga na laga, xalisu nu benu ga n jibanda, an na ku ɲa kinne i na ŋara. Yala ke ni tonŋuntaxu yi wa. Ke ŋa wa na n ti ɲa kitana ɲa, an do hube ga n xawa na wurundandi. Idan sira bure maxandu marta ta ga ga nden paramunte ɲa ni, a minnen paramunte ɲa ni, a ho honda minne haramunte ɲa ni. Tuwano ɲuga kamma i me nan ta bononta dolon ŋa. I ti parce que a ke ŋa haqilen bonondini moxo be dolon ta kundun ŋa. Dolon ta jawna sere turundi moxo yi godi. Xa sira bure an ga da xa i ta wutinna wa n turundini. Ma mini abada den xa, o ga hube xarana kitabun da ni ke yi. Xo maxa ti ho ke a moxon tu de, n ta moxo tu. N ga ra xara kitabun di moxon be ani. Sahih. Idan, sikkandi ɲa ni ke yi. Na, o na kata na, naxatandin ni kanna ŋa sariya n ga ri na ke be tanga, ken na al ardu, hadamaren men patanciye. An poraxu na ken tanga. Manni sariya nda ŋa na ti sere jeni katunde ŋa no, mani me tance ke jane, na banga to ŋa ntamma. O ga na buganda, an ta xa tini sere jeni abada. Amma lenka hay kene maranta mbada xo ŋa di, i na seren kiri go ku kapale ma ɲa ŋa den xa, amma da mu kana kunda na kunda. Konda kanda ta ma da mu ŋa kundu, seda no mbugandi ke. Walla kan ŋa hangi da tunŋa ŋa, wucinnan na ŋari ni gida giri. Ti grand frère ko ni toxo tana tu den xa, hinu na kunda, na kunda, na kunda, konda kona na nanti hinu na kunda. Idan, xorono moxon tere ŋa, ken nu haramunte ɲa, hadamaren men patance, sariya li na ken tanga. Xadafindi gabe kebe go maxa, nan toxo hinti pi soron ŋa, jena na ɲana na kunda, i ga na yaxare be ŋara jena na ɲani. Inde go be ŋara jena na ɲani, ya akhi, manda jene kanda. Wallahi, sariya ŋa na i no tance ga njane o ga na bugandi. Sere gabe a taxasini tanke ŋa, xa sariya nta no ŋa. Karagandin ni kannan xa sariya n ga ri na ke be tanga almal nabure. Sariya li na ke ya tanga. An ga na hay o ga na n kitten buga ŋa ma ɲameno wa. An ga na sage hana kiɲe ta banen xa hay. O ku kunda na me ya nan xa to hay. Ken ɲa ni hayana ɲugo i da gari. A ti Umaru dangani tani wara Alla n kite i ga hay. Umar tanda to ŋa Alla kiten ke xa n kitten kutu. Jaragin tanga jaragin tin ke hay. A ma ɲameno wa. Ha? Idan, an ga na sere nabure ku daga ken kiten ŋa no ŋa. An ga na jambe xa ga ken kiten ŋa no ŋa. Ku karagi be hay kene ke ya, dina, haqire, yonki, hadamaren men patance, an nabure sariya li na ku karagi tanga. Amma lenki, ku santa xa da ɲa xo islamin cere a ɲa li na ku bonondi. Ku santa xa ɲa xo islamin cere a ɲa li na ku yebe yebe. I ga bataran bironun caxana, i ga ho munduni tiya. Ke droit ɲa ni ke, ke dan ke a ni ke, i ga poto poto no, veste xasun do hoyinun noxondi. Gelli ku ŋa masare, ken to ku maxa Qur'ana noxondi wa. Ujine do ŋaɲa ki sine. Nxa, a hatajino o ko ɲani xaroni tu. Parce que an ga na ti na ŋa ho ko ni da ŋa ni ke be ga n xa kitaben na ɲanga ken tu. An ke maxa. An ta yaxen xamunu xaxa, ni islami ɲa yi tanni. An passeport noxondi ta islami ɲa na ŋa, an ta moxo su tay. An ke la ho konni kahiri dangani wa. A ta jini mon xara. Idan yere ke aya hesene kannan xa kamma naburun tangande. Hifzul mal, naburen tangande. Ke aya hesene ke ɲa kamma. Nanti ke dinari a na naburen tanga. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wala ta'kulu amwalakum." Xa maxa xa naburun ŋa, xa maxa kuɲiga. Yere ke digan pana be hakene ka wo walla katti hinu hille. Hanan ni kanna ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ti a xa naburu. Man ni xa na ga ti na xa naburu? Man na ga ma ti maxa men pada mara men nabure ɲiga. A ti xa maxa xa naburu ɲiga. O na ti na. Mana ni kanna ŋa xo an ga nta munda sere na nabure ɲiga moxon be, an xa maxa an kapalle man nabure ɲiga kunduɲe. Hinu dantantuwano ŋa i bonoyen sababun maxa, Allah subhanahu wa ta'ala ga ne ko na ti na ke ɲa ɲimme. A nan ni kannan xa ga i karinde. Allah ga na tini xa maxa me kara tini kan moxo, "Wala taqtulu anfusakum," xa maxa xa yimmenu kari. An ta tini xa maxa xa kapalle mun kari. A tini xa maxa xa yimmenu kari. Warna an ga nan kapalle man kari, a wa an pay ga da ɲimme a kari. Xo an ga nta munda sere nan kari, sere nan lemme kari, sere nan ɲaxe kari, an xa xa maxa banen xa xallen kari. Karinden xote ŋa ni moxon be, a xoore ŋa ni moxon be, Allah nda konna konni ke ɲa moxo a di. Lenki karinden na kan moxo duna noxon di. Journal n pay. Miltunu karagi su an ga ŋalle, wa sana, Kisra ke kara doro, Kisra ke kara doro. Miltunu karagi su an ga ŋalla. Ma jamanu ɲugonu i ga jaatene, nanti sakken sogoni sere wa kallani. Sere be ga kalla i gana jaate. Tampillo ndo leru naxate i gana taxandi kenŋa. Sakken sogonu su ga di sere wa kalli. Jamana ke noxondi, ken sogonu su ga di sere wa kalla. Miltin noxondi o mani men kalla ken. Ha? Soro naxati kita ke. Ha? Soro naxati miltin su soro naxati a kalla. A na ken jaate leri ŋa mani me. Balon peti ken ŋa wa. Idan karnden kara Allah tina wala taqtulu anfusakum. Nka saro bucca daga baxu kunŋa, soronŋo ku menu xa maxa i ga tini wa soron kalli. Kortondanu ku ke. Ŋa ro na Allah kenŋa. Anta sinen dunkutuna, anta kundu. Make a he. Allah nta sere xoni kalli, nxa ŋa junubu ŋutu. Parce que a kara xa tinda n korten gem. An ŋa junubu ŋutu de. Korten ni tonŋu ɲa, nxa ɲa ŋa na ɲani kafiri. Manda tubi de. Idan, hillandin ni kan nan xaxayi, na me wayiba. Wayiba nden bononten ŋa ni moxon be, Allah ga na i tini xa maxa me wayiba, a tini xa maxa xa du wayiba. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wala talmizu anfusakum." Xa maxa xa menu wayiba. Lenki xa xa wayiba nden na minna saxanbano nduru. Wayiba nden na minna habanbano nduru. Wayiba nden na minna susete lemu nduru. Wayiba nden na minna kabila nduro noxondi. Wayiba nden paramunte ŋa ni moxon be, a bure ŋa ni moxon be, Allah ga na konni noxu su a tina xa maxa xa menu wayiba. Anta tini xa maxa me wayiba. Idan, ken palle, sikkandin ni kan nan xaxayi, nan ŋa xinna bure ŋa na ken ɲiga. Allah ga na o hatane noxu su a tini kan moxo, wala ta'kulu amwalakum, xa maxa xa naburu ɲiga. Mana an ka palle man nabure maxa yiga. Warni naburen xote ɲen de. Naburen xote ɲen, musala anta di de. Sere be ga naburen bonondi na rawan karni. Digamen ta ken kamma. Idan ku sikki karnde, wayibande, naburin bononde, Allah ga na o hatana ko a tina xa yimme no. Maxa ke ɲa ɲimme, maxa ke ɲa ɲimme. I xotondi haramuyen maxa. Amma yala lenki ko maxa ho burun noxondi wa. Kunto maxa ho burun noxondi. Idan ho hanan pay kene ke, ke ana Allah ga mati, xa maxa xa kapalle mun naburu ɲiga ti, xa maxa a xa naburu ɲiga. War nan kapalle ma kena ko am moxonya. Adan tuni bane. An ga nta mun na seren ga tammi lo ke moxon be a xa godon tammi toxononga. Amma gana ɲa kino xoro nga kinu le mun ɲigana moxon taxay. Sasa ho ga tinu ho a kubeno ma ti bigi bosu banna xoro ku. Kunya hakene tawal gumu ku sampana ni kitem bu gollen di dubana. Ha? Ya fi jamul lini kam moxo. Walla ke ga tabali nga dulle nga gana kara na ti tike banne gana kippa. Ay ma honu gara ga bannan dabari me ti gana tike be ana ni dangana. Lemburaxu. An tam an na gana ti tam den jabanna mundu alle. An kan daga na serenya wayi ba tanke gana ti ube tana kinanga. Tanga da ken dabari. Hon modi nu buga miyano kenga he keni lembure ɲari tanna bannan dabari honta maxa. Anna tinda muga anna bannan kiri dubane anna ho kita kenga ke honta maxa. Maka hedi maka anta jawa parce que i haja halale do harame wa. Modi nu ko hajunta halale do harame yo. Kun kallen ni na ho kita ta. Sara mi ta golli ke dangana gara gana mana sangum puncu do hoynu. Sara mi ta kun kinanga. Ti basu ndari bannan kiri ke handa bar na na waran kollendi. Parce que doro anna harame ɲargana, doro anna harame ɲargana. Amma kitin, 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 karo ko illu so haramin tenyen. Idan, hillandin ni kan nan xa Allah ga ti wala ta'kulu amwalakum. Yala, serenga seren na bure be su kudana, an na su yigana wa. Wa seren milarin kudana, an na kanu ɲa sigindi. An ga sere go milarin kudana, an daga na basanu ɲa ko. An ga sere go milarin kudana, an daga na ro yaxaru ɲa. An ma yiga. Yere yala na wandi na bure ɲiga ken bane haramunten ni wa. An ga na kuda na ro kandi walla na ro bitigindi walla na ro irameni walla na yaxaru ɲa gitay walla hota na ken daga nten ga ni wa. O na ti la. Aya nta ken koyno. Toujours Qur'ana ga na sehene hadamaren digame a sehene sehe moxonun poti mante ɲa kamma. Masalan, ho a rono setu hondi, a na mobili xobo te. Ho ga no ŋa, a wa rono kandi, a na saga noxondi. Ho ga no ŋa, a wa rono iramenda, a wa yette. Ho ga no ŋa, a wa rono yaxarendi. Ho xa no ŋa waro ni noxondi, i ganden di. Ku su ka humanten noxondi, an do kannan tinta dinanta su ka humante. An do i gande kan tinta dinanta su ka humante ŋa. An ga na ro mobili a da an ŋuruna noxondi, an da ga na ro an na walla garage ɲa di. Maka heti. An ga na ro ka da an ca xadi bane, a ta an ga na daga na noxu be, an ta terne dan bate nanti barmanda ɲa kaniya. An ga na ro yaxaren xani, an ɲa ke ɲantanne, ko tanantano ŋa. An ga na ro irame xa da, an na ro nan duya, ko ta goran kunda bo, an da bugandi. Maka heti. Amma an ga na kebe ro i ganden di na i ga kello nan pore ɲa di na la ɲimen di na lan tondon ka tun noxondi. Ken ɲa dan nan tinta kello ge nan cuko humante ɲi di. Ken ɲa na Allah subhanahu wa ta'ala ga xusanta xa ken koy. Sahe? Warna ganti xa maxa me na burun kuda nan daga kanun cigindi, walla na mobilinu cigindi, hora intina nuxu lemme ke honto, honto ya yerendi. Xa hube gani hoxo tuxote ŋa, kebe gana laga har jiban daganten nan dangani. Ken ŋani dulle ŋa, dulle ŋa na laga jiban daganten petan dangani wa. Har ken poxo tuxote Alla ga tu o maxa me na burun ɲiga, o maxa i bonondi ni ro ken ɲa di. Hube basanu do hoyndo hotana digame kun kamma wa. Idan Qur'ana gane sehna na digamun payini am. Digame be an ga na koni kutten cugarona noxondi, a na xusanta xa ken koni. Xa Qur'ana nta daga na digame go konan dangani, a na ɲi bugura ke tana ga kitte ken. Kani, a ma ti xa maxa me na burun kuda, a ma ti xa maxa me na burun laga, a ti kan moxo xa maxa me na burun ɲi. Sahe, a ga na koni nanti i ga n paramunte ɲani, kebe ga n ti i ga ŋa xa. Awla, ken ɲa n pawla ti haramu yen. A ti, ولا تأكلوا أموالكم, xa maxa xa na burun ŋa, xa maxa kun ɲiga, بينكم, axa do me naxane. Xa maxa xa na burun ɲiga, axa do me naxane. بالباطل, ti batala ŋa, mana ti gare ŋa. Batala keni kannan xaxayi, hoho an ga da kita haramen killen ɲa kamma, ken curo batala ke noxondi. An daga hayya wa, an da tennis ɲa kippa wa, an da gare ɲa koni wa, an da sera korompa wa, an da sera jamba wa, an da susete ɲa jamba wa, hoho an ga ma kita sere an killen kamma kello aya ke noxondi. Kannan xa hete ti batala ŋa, an ga da kebe kita halalen killen kamma. Imma n golle a na kita, imma i da kina ŋa, imma n da kita ga noxondi kundi xa waranu kebe gane halalen killen ŋa, ken maro batala ke noxondi. Amma ho an ga da kita kuɲa moxo na ma, ken cuko manten ni batala ŋa. Yere batala kebe hakene ke بالباطل ke. Batil ɲi ma suluni kanna ŋa arabun kannen lugandi. الذاهب الزائل. Ho kebe ga daga na ga gilli bakano a ga nta sabati. Ke a toxondi. Ay na ti tanke madalla banna kundu kundu do kundu. Wandi xalu ɲe tanke ŋa dugu. An dalla na di kam moxo. Ganna ɲi banna ŋa la habani banna ɲa, kisma ɲi banna ɲa, xoxo ɲi banna ɲa, konte na daga na. Xa lenki ga na ti saxan cirenni kebe maxa pi, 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 bo ga na ba ko fera hinun taxi moxondi. A di kita sanke ɲedi, kunnan xawa da bonte ɲedi. Maka hedi. Ha? A da katu ho maxa, ho ga ni kata baka xa maxa. Maka hedi. Kun xawa me kundwa. A ga na ŋari kebe na bure ŋari, o wa sunana den xa. Toujours, tambu tuka embewa. Tembe to bure. Idan yele batala ɲugoni kannan xa ay golli ɲammo haramin to benu gano. Riba ngollu benu gano ŋa. Ado kimaru kebe gano, kati katu benu gano. Misale di sasa ku kupunu benu hay kene taxunu duna di lenki. Mani tana no kimaru ɲanta, karti katte mbane ani. Kupunu ku benu hay taxunu, karti katte ɲani. Parce que équipe num pillani, nki o kuna ho bugandi, a ga kunno ho bugandi. Hube gana banen katu, a yanta wutuwa. Mani tana ni karti katte gaye. Karti katte mbane ani. Walla taminu sayara ke be hakena ga maxa. A ga ta toxonde. Ay, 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 kempe tan tara bon kannemu. Ha? Assurance koni. Assurance ɲani ture. Place jamma ki ɲamanne. Idan, assurance kebe hakene key. Anta gemme, makam moxo, anta gemme, taminu sayara arabun kan, anta gemme. A haramun te ɲani. Amma duna di lenki, i ri na ɲo kamma wajibi ŋo jamanun ŋa. Force ɲani mongolli teyya. I da ɲo maxa force ŋa mongolli to dinan noxondi. A liŋo da dama liŋo dangani sunka. Ho ani haqiqa anta gemme sariyan noxondi. Idan a da ɲi hatu ginto, o wa sene tikeya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.